Chuknohao tongwi naikhlai tongnai kwthang kwplaisa Ama Kaitor nono majra belai belai khe hambai. Tini porina thangwi tongkha Bosong chapter 1 ni 18 unit no tini ang porina thangwi tongo. Phaidi hwnkhe chwng kok komsawi khaina laignai. Kok bokhorok swijak tongo, Daud sengkrakrok bai kwplai wngmani. Aboni ulo Daud Philistiasarok bai choba nanglaiwi mechen kha. Bo Philistiasarokni yakni Gat tei gana gini kamirokno segwi nakha. Bo ma borokno mechen kha. Bo Daudni seleng ma khati kha tei bono teksma rwkha. Daud Hamat ganani Jobani habugra Hadadejerno mechen kha, tamni hwnba bo sakni Uphratisno segwi nanani naiwi tongo. Daud bini aroni kai 1000 karo korai malkhungrok, khorok 7000 korai kasanairok, khorok 20000 yakung bai himnai sengkrakrokno segwi nakha. Daud Kaisara malkhungni bagwi nangmani korai kaui narwgwi rwkha, phiya maksarano khe yakarwi rwkha. Damaskaso tongbainai Aramni borok Hadadejerni habugra Jobano chubana phai khe Daud khorok 22000 borokno buthar kha. Hakhe Daud Aramrok tongma-o sengkrakni batham khaiwi rwkha. Aramsarok bini seleng ma wng bai kha tei teksma rwkha. Subraiyung Daudno bebak thangma-ono bono kwplai khlai kha. Hadadejerni selengrok tubumani phuino Daud segwi naui Jerusalemo tubu kha. Daud teibo kwbangma pitolrok Hadadejerni kamiyung Tebet tei Kuni tubu kha. Solomon ulo aborokno gelerwi noktharni bagwi dangai, tongla tei manwirok snam kha. Hamatni habugra Tou Hadadejerni bebak sengkrakrok Daud mechen kha hwnwi khna khe, bo bini bwsla Hadoromno Hadadejerno mechenmani bagwi habugra Daudno bwkha kaham tei hambai rwnani rohor kha, tamni hwn ba Hadadejer Tou bai kwbangma choba nang lai kha, bo kwbangma rangchakni, ruphaini tei pitolni manwirok rohor kha. Aborokno habugra Daud Subraiyungni thani yaphar kha, tei abo bai baksa kubun dopha Edom, Moab, Amon, Philistin tei Amaleksarokni rangchak tei ruphairok namano bo yaphar kha. Jerusalemni bwsla Abisai Edomsarokno Som harungo mechenwi khorok 18,000 borokno buthar kha. Bo Edomo sengkrakrokni batham kaui rwkha tei bebak Edomsarok Daudni seleng wng bai kha. Subraiyung Daudno bo tangma-ono kwplai khlai kha. Hakhe Daud bebak Israilo bubagra cha kha tei bo bebak borokno baksa khe soi khe buj khlai kha. Jerusalemni bwsla Joab khe sengkrak bokhorok tei Ahiludni bwsla Jehosaphat khe swiwi narwknai Ahitubni bwsla Sadok bai Abiatharni bwsla Ahimelek khe ochairok, Seraia khe tangphang, Joiadani bwsla Benaia khe Daudno mwrwknai, Keritsa tei Pelethiasarokni bokhorok. Daudni bwsarok khe bini samungo kotor tangphang okrarok. Elembak Kwthar poriphang bisingtwi Kaitor mol brum hamari khaithung. Amen.